Jangan jadi seperti hujan, yang datang bersama kerumunan tapi dampaknya mudah terlupakan. Jadilah seperti petir, meskipun datang sendirian, namun kehadirannya begitu menakutkan dan mengguncang. Petir tidak butuh keramaian untuk menunjukkan kekuatannya. Ia berdiri sendiri dengan keberanian dan ketegasan yang mampu menggetarkan dunia. Dalam hidup lebih baik menjadi seseorang yang tampil dengan kekuatan luar biasa, meskipun sendirian, daripada ikut ramai-ramai tapi tak berarti apa-apa.